Oke, selamat pagi, pemirsa. Masih bersama kami MMTV Toraja News. Jadi hari ini kita di Kawasik lagi. Di hari ini tu kegiatan ma'tammu tedong. Weh, lama-lama kila parena te, pemirsa. Good morning, good morning. Oke, dibantu-bantu share-share dulu. Ami sule porra. Oke, kita keliling-keliling dulu, guys. Ini sudah persiapan nosong. Ya sudah. Weh, mana melante, guys, ya. Sementara di dulu di bagian daging. Sudah persiapan. Dibantu-bantu dulu, guys. Dibantu share-share untuk video live-nya. Ayo. Spill-spill kerbau yang ada di lokasi. Apa yang rok? Oke guys, selamat pagi semuanya. Bagaimana, bosku? Ya. MM Toraja News. Ya, MM Toraja News. Ya, hari ini acara ma'tammu tedong, iya, kegiatan Rambu Solo', Squad Nikita dan Rea. Iya. Di Tongkonan Pasang Indah, Kawasik Balusu. Mantap, Om. Umba dini ma'pasatira mati, Om? Jong arena Kawasik. Oh, lalu rokko ki arena? Ya. Oh, jadi la male ki arena totemo te, guys. Ya. Jadi yang mau nonton adu kerbau, mari merapat. Mari merapat di Kawasik. Weh, mangkat, mangkat. Mari bergabung ke Kawasik yang mau nonton tedong silaga. Rangkaian ke acara ma'pasilaga akan diadakan 3 hari. Merapat saja yang menonton, guys. Paling itu masuk kue. Tengok-tengok jarang sih, guys. Ya, selamat pagi, bosku. Aman. Wah, ini kita spill-spill dulu ade-ade yang akan mabelo. Selamat pagi, guys. Selamat pagi. Hey, ya, ini persiapan tau mabelo ini. Orang ma'belo ini. Ya. Gadis-gadis cantik dari Kawasik. Gadisnya Kawasik ini. Kenapa nanti bersih lipstick, Nak? Mana yang pa'belo pira? Oh, dah, lu salian pira. Ayo. Evan Kibala, weh, monitor, weh. Pagi, bosku. Selamat pagi dari Kawasik. Ini kita di Kawasik lagi, guys. Maleong kintir tedong silaga. Weh, karena keom te jaringan nih. Tadi melempar, Ran. Inde palagi tole te. Inde mo, inde mo. Inde mo tole. Halo, pagi. Selamat pagi. Ini kita sudah persiapan manosong, pemirsa. Jong Nanggala? Maroko Nanggala? Iya. Den duka, den duka kegiatan jongna. Jong Sampiak Salu. Weh, tadi mau tahu kan? Wah, keren sama jaringan, guys. Jaringan tidak oke. Bagaimana tim dekorasi? Beres muraka, bosku? Sidi murale. Ayo, mana pale lu tu apa na anu? Kanu naman na siya marojong tu le. Karoro na marojong tu. Iya. Oh. Oke, pagi. Pagi, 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 pagi. Indo-indo ini, pemirsa, lagi lipat kertas, so. Iya, lipat kertas. Kertas. Tahun tompok ini makasih itu nah. Yuk, nala dompet yuk, nah. Nala pakai kertas rumah. Nala masuk gitu. Kita spill-spill dulu keluarga yang sudah ada di lokasi. Pagi menyapa, tongkonan Pasar. Halo, pagi, bosku. Bagaimana info ini? Dari Marewa MM Toraja News. Ya, MM Toraja News. Ya. Melaporkan hari ini kegiatan ma'tammu tedong. Iya, jadi dalam pesta pemakaman almarhumah Ne' Gita dan Ne' Rea di Tongkonan Pasang Indah. Iya. Tanggal 18 Desember 2025. Kiranya Tuhan selalu menyertai kita dalam kegiatan ini. Oke, baik. Jadi itu laporan dari bosku di sini, guys. Ciwi-ciwi kawas, pemirsa. Memang gaya, kau punya gaya bagus, tapi kurang satu. Apanya yang kurang itu? Ibu. Oh, kurang. Kurang mesa apa le? Iya. Ya, kurang ibu. Aduh. Jadi, fasilitas, memang kau itu memang punya gaya, fasilitas sudah, tapi itu tidak ada. Sudah disiapkan tahun ini. Itu salah satu itu. Sudah disiapkan tahun ini. Kampe mi toda. Jadi fasilitas harus rampung semua. Rumah-rumah. Kendaraan apa? Gaya boleh, tapi kurang ibu. Minda mau make lombus, toke male ko. Minda mau make lombus. Halo, selamat pagi, ciwi-ciwi. Bagaimana info ini? Lagi Ada Kak Job, guys. Panggilkan ma'joge'. Ma'joge'. Ya. Nah, den opa to nami ditambai. Kamu kalau ma'joge'? Iya. Video kan ya kalau Om. Oke, baik. Male. Facebook sembilan, di YouTube dua. TikTok. Weh. Jangan kalau TikTok. Kita di Facebook saja. Saya pakai aplikasi apa ini? Hai, terima kasih. Oh ya. Tap-tap layar, guys. Ya. Tap-tap layar. Ada kata-kata dulu untuk penonton. Gift-gift dulu, gift-gift. Iya, jangan tuh, jangan cuma nonton, gift-gift juga. Saweran tuh, pemirsa. Iya, saweran dulu, guys. Saweran. Nanti di arena itu, weh. Mudah-mudahan jaringan mendukung nanti. Nanti kasih mati kalau tidak ada yang gift di arena itu. Mudah-mudahan jaringan ada nanti bawa. Itu. Ai, jelek, jelek. Itu mi. Gaya dulu, gaya dulu. Masuk sini. Aplikasi apa ini? Mana? Christian Live. Christian Live. Ya. Itu bisa gabung TikTok semua. Ya, bisa beberapa aplikasi. Weh, kopi, guys. Kita cicipi dulu sedikit ini kopinya orang Kawasik. Weh, kosong pole na. Sung. Kain panjang. Oh, aman. Kita ngopi dulu sedikit sini, pemirsa, baru lanjut. Tabe' te mamajas liner katu kain panjang. Kain panjang lan banua e, bami dolo e. La dipasang jio balian. Apa? Ya, Mira. Mbah. Tam ditandai lagi ni mah. Mari metamba tai tiro. Na tutu tu ba apa na metamba na tai tiro. Mani lan kampung. Mantun tedong. Nakubai mende na tai tiro. Mengkalomo kami, ta pamanoni te acara. Passapu, passapu dipake, passapu di terong e. Perkami marai patarungku. Siti tiro aku kamu lah. Tadi udah kayak juga sambulan dolan. Kain panjang bisa dipakai passapu di terong. Kain panjang abungga. Ya, ba, to sambu bongin na pojas ni kira ne. Ni tiro-tiro ya. Ta, kamu bisa goyang ke di pakar iku bi. Sangade mi tiro. Pojas lia, anjo jas lia tulan tanda itu. Injo Jesli. Petamba-tamba dong dono ta apa le apa. Dera kasambu bongimu tu kain panjang e bamba mi kitai sarita. Yo. Anu, bisa saya te anu. Ba. Dia anu dia lima. Oh, iya, tanu tu to. Alai bang dolo to. Di tongkonan pasang di kawasan. Sarita mo tu. Oke, baik, selamat pagi. Bagaimana, bosku? Hanya panggaraga tu. Ya, pagi. Kami bersama Ambe Neangkai. Ya, Ambe Neangkai, oi. Ya, di tongkonan pasang. Kawas. Iya, iya, iya. La maleki' ma'pasilaga te, guys. Iya, iya. Merapat ko meta male ma'pasilaga dako. Mangiru' kopi pa dolo. Iya, mangiru' kopi tamane den male. Maleki' ma'pasate dong tamane lanjut. Jadi mudah-mudahan jaringan mendukung nanti di arena, pemirsa. Hari terakhir na turun tu partai utama. Oh. Ah, tala di pattalia ri tandukna. Bagaimana, Mbak Deli? Ya, aman. Kopi dulu. Ya. Mangka mo jo. Oh ya, bagian daging di sini. Oh. Ya, Mira. Oh, memang kami kain lah. Satu, dua. Ini lebih di sana, ya? Ini apa, nah, anu? Empat. Tambah. Lima. Aku di sana, kau yang pakai anu. Tujuh. Sembilan. 20, berarti apaan kau tuh? 80 muyong tuh. Oh, bujang nasang apa te, guys? Kende te mai. Bujang kende to. 40 tambah 40, 80. Tama na bujang kejo benole. Demi pengirusan dia tem kare. Lanji pa sabala di pa kami pa bobo tu komi. Mana di? Solo bobo tam le? Iyo. Iyo. Maksudnya, lagi di bobo lagi pertama, tinggal nangkas bisa. Oh, mana miki? Hah? Demo, demo, demo. Sudah. Sudah, sudah. Yo, sementara sia dipassapui te tero lam, sadiria kun keluarga mi toding kan ako dito nama, ano, Tonosong. Yo, lama pun. Pirno bin lama pun kelihatan ini te. Melong tu anu tu ke tibuka itu anu. Iya, di balla tu. Iya. Minum to. Kan dopi perlu tamu ATM-na. Oke. Karena sama jaringan nih. Jaringan tidak oke. Weh. Hei. Apa ko tu anak kureku dolo, kureku bertugas. Iatu lan bawah bate lepong. Ne Minggu Lili sola ne Gia. Lan bawah bate lepong to. Iatu lan bawah bombongan. Ripal sola Marenge. Marenge. Firdaus sola Pongaya. Iya. Karena sangat keren dulu. Jadi tadi bisa tolong. Iya. Boleh. Oh, seksi sibuk. Oh, kita ganti kalau begitu. Kita tahu. Ini apa lagi? Kita tidak bawa anu, kayak anu, bombongan. Nana Kompasiana, tanggung jawab tu kalau di bombongan. Oke, bro, iya. Kalau rasa kali kalau itu. Ya, kalau buat di Minda telah baca di Bayu sola Tian. Oh, Tian. Bawa Piong. Minda telah baca. Bukan. Jeffrey Siruru, jangan lupa di arena. Oke, komandan. Tapi jaringan merjong tu alam pusida ko. Dina Mariati Adisa dan untuk beranak di almarhum Nejon. Weh, kita di Kawasaki lagi nih, bosku. Kita ditugaskan di Kawasaki. Tidak tahu adakah anak-anak yang di atas. Yo. Rata to, eh? Yo, bisa kamu koneksi Polri to? Yo. Yo, jadi kamu rasa ini putra pusaka sama Oke, bosku, Pak Komandan. Nanti kita live di bawah, tapi ini jaringan. Mudah-mudahan jaringan mampu di bawah. Ini saja lokasi na lalo untuk jaringan nih. Bang, kita ta. Saya aku itu. tu pa'joge', ianna mangka nosong tau. Kamu pa'joge' to tu la tampil. Iyo. Iyo, jadi ianna mangka nosong tau, saya langsung ku bisong deh, iyo. Iyo. Sama malu tiang lo. Macora nama. Jong marakomi nai. Betul siru, siru. Oke, kita mau nosong dulu ini, guys. Noni maduka, ah. Oh, tatu semua dedo, marukko. Iyo, belanna la dipogau' mate unnosong. La kikua lako kalemi sola nasang la kipateni tama tondon to batang me angga mairi. La mekatabe'kan tama te lu ba'ba diporante kalua. La messimangkan tama te tarampaka dipasang tinti tandung kalonaran. La umpogau'i inde misa' ada' situru' ada' lan te tondok, iamotu unnosong. Apa kikua lako kalemi sola nasang kipateni tama tondon to batang me angga mairi. Den mani batingki, den mani osongki tang sipoinan nginanna. La kikua lako kalemi sola nasang, iamoto tu kitandainna, iamoto tu kiissanna. Yo, di sana yang Iyo, di sana kami. Kumpul sini, kumpul sini. Kumpul sini. Sini. Tidak panas toh? Oh, iya. Iya, cantik-cantik semua. Untuk pemerintah, perselamatan. La tapamula maro. Bayar kita panggawa kami awal, bosku. Oh, bela. Gora-gorai. Lao-lao mai, lao-lao mai kanata. Siraga-raga, lao-lao mai kanata. Kanata siraga-raga bela, gara-garagai to mangu, uju majene, gara-garagai to mangu. To mangu juri majene bela. Soe-soeanni lingkajo, ona bannang pute, soe-soeanni lingkajo. Oh bela. Gora-gorai. Lingkajona. Pabana pute bela tokko kotole bai salapunna na maccora mangkuliling. Tokko kotole bai. Namacora ma'guliling bela tasaro pamase tajangpu. Uwe lo manasa riolona to Lebae. Riolona na to Lebae bela tasaro pamase tataja. Ampu elo manasa riolona. Riolona na to Lebae bela kupalenganro palaku kupato onang ro jaliku rigau tang parapiku. Rigau tang parapiku bela. Kupalenganro palaku kupato onang ro jaliku. Ito don tampo te bating sipango. Oton inde rara ri tangngana lipu ede. Ri tangngana lipu ede bela sitodon tampo te bating sipango. Oton Tamanasa buku kita seluruh. Untananpa asa ti inang tanduk bewaran. Inang tanduk bewaran bela. Ita miromai tedong ba. Arani malaga tedong ba. Oke, uaran bela. Tepu pamulangna oninna, na to mapudi riolona to lebae. Riolona na Bai bela tepu pamulangna oninna, na to mapudi riolona to lebae. Riolona natole bai bela lengan rotu. Transparan, eh. Tenang dulu. Tenang di tempat. Jangan dulu. Anak-anak, Gomez, ya, anak-anak. Duduk, duduk dulu. Ya, duduk situ. Dia main jo, dia main jo. Masing-masing punya keranjang. Kamu bagi. Tidak ada korupsi. Oke, baik. Tidak ada saya korupsi, tidak ada. Ya. Bendahara. Iya, tama kita sepakat ya. Dena na palolo porra. Masuk. Masuk. Masuk, masuk. Masuk, masuk. Masuk. Oke, terima kasih. Oh, ya. Bagi-bagi berkat. Bagi-bagi berkat. Yo. Baik, halo jaringan. Om, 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 foto. Foto dulu. Siapa? Foto kami. Ya. Sekretaris. Oke. Ya, lagu. Oke, bye. Apa ya? Pemerintah ke dia. Doan itu, Mas. 140 bagi sembilan nih berapa itu? 90. 10 nak. Iya tuh, Mama. Sini kusimpan tuh ini, nanti sekolah baru kukasih. 10. 10 orang. 10 orang. 1.920.000 bagi 10 orang. Nah, bagi berapa? Lantau sengna, lantau sengna. Bagi 19 bagi sembilan. Tadi bagian apa itu? Saya mengapa tadi? juta, 1.900.000 dibagi sembilan. 10. 900. Bagi sembilan. Andi. 200 orang, 10. Ah, siapa mau kami? 200. Kemarin deh. Mau juga duduk di situ. Iya, marengan juga kan. Lai, mai kita tuang. Lai, mai kita tuang, simpan. Iya, rencana live, bosku, tapi jaringan berarti pada mendukung saya jaringan tuh. Berdiri mako mina, Ica sini. Mana sandalmu, Nak? Nah, ini tim paket C sudah sedia, gadis-gadis cantiknya kawas ini. Senyum-senyum dulu, eh. Senyum-senyum ke pemirsa. Nah, ini tim paket C dari Kawasik Group. Ini mau Pak Petolena, Om Gomez. Weh. Weh. Yang balik ke dong tu lah. Lah? Halo, Bapak Leon. Halo. Oke. Keluarga dan sahabat. Di sana di kamera foto di. Foto HP dulu kah? Oh, belum. Zoom. Zoom, zoom, zoom. Ya. Ini foto dulu, Kak. Sirik ya. Langsung, jadi yang merah dulu ya. Yang merah dulu. Yang merah dulu dia. Itu kalian. Yang merah dulu. Atur jaringan ini bermasalah, lupa jaringan.